tulisin. Duduk di sini. Saya tulisin. What's up guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di Paris Channel. Kali ini aku akan mancing ya guys, mancing udang galah lagi ya. Ini lagi berangkat ya guys. Ini saya mancingnya nggak sendirian ya guys, sama orang 6 ya, sama keluarga juga. Oke. Nah, tonton terus ya guys. Mudah-mudahan mancing kali ini dapat udang yang banyak ya, jambrong-jambrong yang besar-besar pada naik ya. Oke. Dan tonton terus, jangan di skip. Kita lanjut aja ke videonya. Itu nahkodanya guys. Hai bang. Hei, ini mau kemana? Ya. Itu si cewek itu. Malu-malu kucing. Hei, oleh orang. Siji. Alah dah. Itu Om Diki itu. Lihat. Iya. Pak Jen. Wuih. Udah dapat. Guys, tempe kemul guys. Sang nyimpan panang-panang. Oke guys, ngopi dulu ya. Sajennya ini. Oke, pindah spot ya guys. Di spot yang tadi itu nggak makan udangnya ya, karena ini airnya masih ngalir cukup deras sih. Jadi mungkin agak siang sedikit baru yang kalau airnya udah tenang
selanjutnya ya. Oke. Ora katon, tutupi kayak ninja yang ngono. Nanti kalau dibuka berbasuna. Bismillahirrahmanirrahim. Trek ya. Nggak ke video yuk. Nunggu selanjutnya. Suwe temen. Guys.